Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туэ шаерысь 500 семьяос улон интызэс умоятыны быгатозы. Куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльёсаз выжтон федерал программая уж мыноз. Этнопарк но «Даур шыкыс». Пичи Пурга ёросын кык ӵектосъёсы тужгес устоез муниципал кылдытэт элькун конкурсын грантъёсын пусъемын. Ижын Финляндилэн виза сётӥсь центрез усьтӥськоз. Отын басьтэм ужкагаз Шенген зонае пырись 26 кунъёсы потыны луонлык сётоз. Малы одно вуылоно Юкаменск ёросысь Мыргетон гурезе? Бесерман крезен тодматскыны, 33 ошмесъёсысь ву юыны, малпанъёсты быдэстӥсь кызэсь синйыз керттыны. Туэ шаерысь 500 семьяос улон интызэс умоятыны быгатозы. Куашкан калэ вуэм юртъёсысь выльёсаз выжтон федерал программая уж мыноз. Со сярысь вераз туннэ лэсьтӥськонъя но ЖКХ-я министр Дмитрий Сурнин. Пусйиз, коньдон федерал центрысь вуэмын ни. Нырысетӥ транш, со 80 миллион манет, сизьым муниципалитетъёс куспын люкемын луоз. Та программая ик ар йылпумъяськытозь элькунэ эшшо 200 миллион манет вуыны кулэ. Коньдонэз уже кутоно туэ, соин ик выль юртъёсты пуктыны ум кутске, басьтом дасьсэ, вераз министр. Ватсалом на, элькунын 17-тӥ арозь эскеронъёсты ортчем но куашкан калэ вуэм шуыса лыдъям 700 юрт. Отын улӥсьёсты выльёсаз вить ар куспын выжтыны чакламын. Та ужлы 3,5 миллиард манет кулэ луоз. Уксёлэн бадӟым люкетэз федерал центрысь вуоз. Дмитрий Сурнин ик вераз коммунальной юрттэтлы дунъёслэн будонзы сярысь. Тарифъёс котьку сямен 1-тӥ пӧсьтолэзьысен йылозы. Тыриськонъёс будозы 2 процентлы, но та воштӥськон золгес шӧдӥськоз концессионерен ужась каръёсын. Кылсярысь, Ижевскын тарифъёс 6 процентлы будозы, Сарапулын 4 процентлы, Глазовын 15 процентлы. Элькунын бизнес-акселераторын дышетскыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс кутыны кутскизы. Та нуналъёсы акселераторлэн нырысетӥ ӧрез йылпумъяськоз. Вераны кулэ, отын тодон-валан люкамлэн пайдаез бадӟым. Бизнес-школаын дышетскем уж бергатӥсьёслэн табышсы 20 процентлы йылӥз. Соосын элькунлэн тӧроез пумиськылӥз, аслаз ужан амалъёсыз сярысь вераз. Выходить из зоны комфорта, брать новые какие-то более высокие, амбициозные цели на себя, что мы и делаем в команде. У нас была одна планка по экономике, по наполнению бюджета и, соответственно, новыми проектами. Команда вроде как с трудом поверила, что это можно. Мы посмотрели темпы, с которыми делаем, значит, задуманное по некоторым направлениям, и решили планку увеличить. Президент в масштабе Ватсалом на, бизнес-акселераторе куриськонъёсты 31-тӥ куартолэзёзь куто. Пичи Пурга ёросын сизьым пӧлысь кык ӵектосъёссэ тужгес устоез муниципал кылдытэт элькун конкурсын грантъёсын пусъемын. Баграш-Биграослэн «Даур шыкыс» но Пичи Пургаослэн этнопарк кылдытонъя проектъёссы. Та дырозь Пичи Пурга ёросын проектъёсъя уж кулэезъя пуктэмын ӧй вал. Соин ик тужгес устоез муниципал кылдытэт элькун конкурсэ ыстэм сизьым ӵектосъёс пӧлысь вормем кыкез — со азьлане бадӟым вамыш, шуэ ёрос тӧро Сергей Юрин. Туэ быгатӥм ми дышетонъёс но, оло кыӵе но мастер-классъёс но ортчытъям ни, али проектный офис но кылдытӥськом дополнительно, чтобы быдэсак полностью вань конкурсъёсты на контроле возьыны и своевременно заявляться кариськыны по всем направлениям и уксё отысь поттыны шуыса, потому что туннэ нуналлы асьмеос адӟиськом, и со озьы ик луоз, быдэсак фактически поддержка гражданских инициатив мыноз только через гранты. Ӝоген мукет сямен адӟиськоз Пичи Пургаысь та Вормон парк. Тужгес устоез муниципал кылдытэт элькун конкурсын пургаослэн проектсы грант утӥз. Учконо ке, татын шулдыр, тӧдьы кызьпуос куашето, усточиослэн пулэсь вӧлэм ужъёссы сыло. Но калык пӧлын та инты шутэтскон парклы ӧз пӧрмы. Ми тани отдыхатьтыны лыктӥм, но некызьы кадь татын отдыхатьтыны, номыриз но ӧвӧл. Кытчы мыноно инты ӧвӧл Пургалан, егитъёс но уг. Адӟоно ӧвӧл, туж ик тӥни тазьы по тропинке кошкиськод, но кинэ но тани адӟиськод уг. Ветлысез ӧвӧл со паркетӥз, именно гулятьтӥсез ӧвӧл. Вормон парк пыртӥ кык сюрес кошке, адямиос отӥ кытчы ке мыно я берто гинэ, дугдӥсез, пукисез ӧвӧл. Со паркез ми малпаськомы сыӵе оформить карыны в этническом стиле, и со луоз быдэсак турмаршрутмылэн кутсконэз, шуод-а, мар-а, тӥни сыӵе, Пурга ёрослэн. Пурга ёросын трос туннэ нуналлы турмаршрутъёс ужало, вот вань трос тунсыко интыос, кудъёсаз калык но ветлэ ни туннэ нуналлы но, эшшо но ветлоз кадь, милемлы потэ. Туннэ ёрос бюджетэ выльдӥськонъёслы вуись коньдон нокыӵе шӧдскымон ужъёсты быдэстыны луонлык уг сёты. Пӧртэм удысъёсын талэсь но умой улэммы потэ ке, грант юрттэт вылэ гинэ оскон вань, шуэ Сергей Юрин. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Арлы быдэ чакламтэ жаг куян 46 интыос утялтэмын луозы, ивортэ регоператоръёс сярысь. Та нуналлы 500 пала свалкаос шараямын. Соосты утялтыны регоператорлы 10 ар кулэ луоз. Но ужъёсты туэ кутскыны чакламын. Вераны кулэ, 21 интыосысь жагез полигонъёсы поттыны уз луы. Соос туж бадӟымесь. Кылем-мылемъёс 3 гектарлэсь уно муос вылын люкамын. Соин ик интыяз ик быдтозы. Таӵе бадӟым свалкаосты 2025-тӥ арозь быдтыны ужпум пуктэмын. Та вакытлы проектъёс дасян бордын уж мынэ. Шаерамы «Внимание, дети!» нимо операция ужзэ мытӥз. Кыстӥськоз 10-тӥ инвожоозь. Со улсын ГИБДД-ын ужасьёс поталозы школаосы, мынон-ветлон куронъёсты чаклан сярысь ивортонъёс лэсьтозы. Инспекторъёс анай-атайёслы но вазисько, нылпиосын одно вераськоно, уго гужем вуэмен сюресъёс вылын велосипедэн, мотоциклэн ворттылӥсьёслэн лыдзы унолы йылэ. Самое главное, тани гужем вуэмен котькуд анай-атайлы вераськыны кулэ нылпиосын. И нылпиослы валэктыны кулэ, что сюресэз вамен потыны, дыртыны ноку но уг яра шуыса. Сначала мед дугдозы сюрес дуре. Мед кӧня ке сылозы, минута, сылыны кулэ кӧня ке сюрес дурын. Марлы сылыны кулэ? Чтобы соос асьсэзыз мед возьматозы машинаен ветлӥсьёслы, водительёс мед адӟозы соосыз, и дыр сётыны кулэ водительёслы, чтобы скоростьсэс кулэстыны мед вуозы соос, дугдыны мед вуозы. Нош Роспотребнадзор вераз, кыӵе ужъёсы кыскыны луэ пиналъёсты. Уго гужем вуэмен нылъёс но пиос лагерьёсын шутэтскозы, ужалозы. Куронъёс котькуд арлыдлы пӧртэм. Озьы 7-ысен 13 аресозь пиналъёсты курыны луэ валессэс утялтыны, озьы ик соос визьнодасен ӵош эмъясь турынъёсты бичаны быгато. Нош 14 ареслэсь бадӟымгес нылпиосты кӧлан но сиськон интыосын утялтскыны юрттыны курыны луэ. Роспотребнадзорын пусйизы, уг яра нылпиосты секыт но улонзылы кышкытлык вайись ужъёсы кыскыны. Кылсярысь, укноосты миськыны, пу кораны. Эмстрахованиын воштӥськонъёс. Пуктэт кутэмын тазалыкез утёнъя Россия министерствоен. Табере эмъяськонниослы висёнэз алон бордын уногес ужано луоз. Матысь кык ар ӵоже кунын вань улӥсьёс диспансеризациез ортчозы. Со бӧрсьы котькуд адямилы тазалыкезъя группа юнматэмын луоз. Кема дыр ӵоже хронической висёнэн курадӟись адямиос арлы кӧня ке пол эмэскеронъёсты ортчозы. Эмчи доры ӧтьыса соослы яке больницаысь, яке страховой компаниысь жингыртозы. Страховой компаниосы ик адямиос вазиськыны быгатозы эмъяськонниын споръяськон учыр кылдӥз ке. Соос эмуслугаосъя экспертиза ортчытыны кулэ луозы. Ижын Финляндилэн виза сётӥсь центрез усьтӥськоз. Отын басьтэм ужкагаз Шенген зоное пырись 26 кунъёсы потыны луонлык сётоз. Куриськонъёсын оператор ужалоз. Вазиськем муртъёс вань услугаосты татын басьтыны быгатозы. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин пусйиз: та центр Удмуртиысь сяна, Киров улосын но Коми элькунын улӥсьёслэсь куронъёссэс быдэстоз. Вераны кулэ, азьвыл шаерамы улӥсьёс визалы Казане яке Уфае ветлӥзы. Нош та центрлы кулэяськон вань шуыса лыдпусъёс верало. Мим Шенген зоное пырись кунъёсы 44 сюрс адями вуылӥз. Ватсалом на, Шенген зоное 26 кунъёс пыро. Со Австрия, Бельгия, Венгрия, Норвегия, Польша, Португалия, Франция но мукетъёсыз. Соин ӵош кунгож сьӧрын улӥсьёслы тунсыко луэ Удмуртия. Кунооссэ пумита ни Юкаменск ёросысь Тылыс гурт но. Шонергес ке, калык та гурт вӧзысь Мыргетон гурезь доры кыстӥське. Трос ошмес со шулдыр лудэ. Берло кӧня ке аръёс ӵоже та чебер интыез шутэтскон, ёросын улӥсь калыклэн но та палъёсысь инкуазьлэн аспӧртэмлыкъёсынызы тодматӥсь интылы пӧрмиз. Ваньмыз кутскиз егитъёс бордысен. Кӧня ке ар талэсь азьло та лудэ соос туризмъя фестивальёссэс ортчытон интылы быръизы. Соку ик Мыргетон гурезьысь пызьырась ошмесъёсты синйылтӥзы. Али тодмо ни, соос 33. 2014-тӥ арын толшоре йӧ вылэ султонлы вӧсям вуэз ымылон инты лэсьтӥзы. 2016-тӥ арын вӧзаз ик пичи часовня пуктӥзы. Наши купели часовни были освящены в честь небесных покровителей Петра и Февронии Муромских. Дальше продолжилось благоустройство территории. Были построены, облагоустроены родники. Их всего 33, стекают они с необычной горы Мыргетон. Ужъёссэс паськыт радъяны быгатӥзы кылем арын, ӵектоссы Президент фондысь уксё утӥз. Со улсын эшшо кӧня ке ошмесъёсты учкымон чебер тупатӥзы но экологиен тодматӥсь турист сюрес проектэн герӟазы. Часовня лэсьтӥзы, сое Софиялэн нимыныз вӧсяны чаклало куарусёнэ. Нош выль лэсьтэм тубатъёс быдэс лудэз адӟытӥсь интые вутто. Отын гырлые шуккыса, зӥбись малпанъёслэсь мӧзмытскыны ӵекто. Нош умой малпанъёс мед быдэсмозы шуыса, синйыз поскесъёс дасямын. Соосты кыз борды думылоно. Быдэстэмын куно корка но, вуэмъёсты отын бесерман гурен пумитало. «Лампачей» нимо бесерман калык ансамбль крезен пумита. Нош бӧрысь шыкысъёсысь поттэм вашкала дӥськутъёсын вуэмъёсты тодматэ. Николай Семёновичлэн дэремез ещё вашкала, а марымез, штанэз уже современной. Кутъёсмы тоже юн со марымесь, вашкалаесь. Кытысь шедьтэмын, кытысь поттэмын соос, люкамын, уже изнашиваться карисько. И нокытысь но ум шедьтӥське кут куиз. Тылыс вӧзысь та интые арысь аре тросгес калык вуэ. Кылем арын шаерысьтымы но, Россия улосъёсысь но, кунгож сьӧрысь но 28 сюрс пала куноос пумитазы. Матысь аръёслы чакланъёс тырмыт. Тылысэ палэнысь лыктӥсьёслы шутэтскыны куно куаос лэсьтыны малпамын, соос вӧзы пӧртэм выжы калыкъёслэн лулчеберетэнызы тодматӥсь коркаос но пуктозы. Вероника Ваулина, Светлана Белых, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туннэ кунгожез утисьёслэн нуналзы. Дышем сямъя Удмуртиысь пограничникъёс Ижкаре люкаськизы. Ялан ӝуась тыл азе сяська керттэтъёс понӥзы, бырем эшъёссэс буре вайизы. На самом деле, наверное, вся служба тяжела, но мне кажется, пограничная служба, она особенная, потому что люди всегда находятся в зоне риска, люди всегда, вне зависимости от того, есть у нас состояние военных действий, нет, всегда находятся на страже. С праздником! Вашим семьям почаще видеть вас дома с улыбкой, а нам всем мирного неба. Собере пограничникъёс понна Киров нимо паркын спорт ӵошатсконъёс но праздник программа дасямын вал. Пӧсь куазь берытске шаерамы. Ӵуказе но ӵуказе улыса омыр 30 градусозь ӟырдалоз, иворто синоптикъёс. Шуныт луоз уйзэ но, термометръёс 10 градуслэсь улӥе уз ни лэзиське. Куазез эскерисьёс гужемлэн нырысетӥ толэзезлы но чакланъёссэс шараязы. Соос иворто: инвожолэн нырысетӥ кык арняосаз 17–28 градус возиськоз. Зоръёс азьвыл аръёсын ӵошатыса ӧжытгес луозы. Толэзь пумын пӧсь возиськоз, куд-ог ёросъёсын термометръёс 32 градус возьматозы. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциын ужась журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.